Want to speak real Swahili from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at swahilipod101.com. Yes, it's Medina again. Welcome to Swahili Pod 101. This is Topwords. Today, we're going to look at the top 25 verbs in Swahili. Welcome! Kuwa, to be. The first verb is kuwa, to be. Kuwa. For example, we can say, ili kukuwa katibu mwema, inabidi ujue kuratibu. In order to be a good secretary, you have to be good at organizing. Kupenda, to like. Kupenda, to like. Kupenda. Bila shaka na kupenda. Of course, I like you. That's quite a handy word to use. Kufanya, to do. Kufanya, to do. Kufanya mazoezi kutakusaidia kupoteza uzito. Doing exercises will help you lose weight. Kusema, to say. Kusema, to say. Nilimfunza mtoto wangu kusema karibu anapoambiwa asante. Nilimfunza mtoto wangu kusema karibu anapoambiwa asante. I taught my toddler to say you're welcome when he's told thanks. Kueleza, to explain. Kueleza, to explain. We can say, ubao mweupe ndilo chombo nzuri cha kueleza kitu cha picha. A whiteboard is a perfect means to explain something visually. Ubao mweupe ndilo chombo nzuri cha kueleza kitu cha picha. Kusikia, to hear. Kusikia, to hear. Kusikia. Kifaru ana hisia ya hali ya juu ya kusikia na kunusa. Kifaru ana hisia ya hali ya juu ya kusikia na kunusa. The rhino has a good sense of hearing and smelling. Kwenda, to go. Kwenda, to go. Kwenda. Nataka kwenda dukani. I want to go to the shop. Nataka kwenda dukani. Kujua, to know. Kujua, to know. Kujua. Pia mimi nafurahia kukujua. Me too. I'm happy to know you. Pia mimi nafurahia kukujua. Kuchukua, to take. Kuchukua, to take. Kuchukua. Usisahau kuchukua picha yangu tafadhali. Don't forget to take my picture. Usisahau kuchukua picha yangu tafadhali. Kuona, to see. Kuona, to see. Kuona. Kwaheri ya kuonana. Bye. See you again. Kwaheri ya kuonana. Kuja, to come. Kuja, to come. Kuja. Ikiwezekana, ningelipenda kuja kesho tena. If possible, I would like to come back tomorrow. Ikiwezekana, ningelipenda kuja kesho tena. Kufikiria, to think. Kufikiria, to think. Kufikiria. Fikiria unachotaka, unipe jibu kesho. Think about what you want and give me the answer by tomorrow. Fikiria unachotaka, unipe jibu kesho. Kuangalia, to look. Kuangalia, to look. Kuangalia. Hangeweza kusita kuangalia kwenye sinema. She couldn't stop looking at the screen. Hangeweza kusita kuangalia kwenye sinema. Kutaka, to want. Kutaka, to want. Ninataka kwenda kulala mapema leo. I want to go to sleep early today. Ninataka kwenda kulala mapema leo. Kupea, to give. Kupeana, to give. Hawakupeana ya kutosha. They didn't give enough. Hawakupeana ya kutosha. Kutumia, to use.
Kutumia, to use. Ni laini gani ninayopaswa kutumia? Which line am I supposed to use? Ni laini gani ninayopaswa kutumia? Kutafuta, to find. Kutafuta, to find. Usipoteze wakati wako kutafuta kazi ya hali ya juu. Anza tu kufanya kazi. Don't waste time looking for the ultimate job. Just start working. Usipoteze wakati wako kutafuta kazi ya hali ya juu. Anza tu kufanya kazi. Kwenda nje, to go out. Kwenda nje, to go out. Kwa hakika tunahofia, lakini hauwezi enda nje leo usiku. We are really sorry, but you cannot go out tonight. Kwa hakika tunahofia, lakini hauwezi kwenda nje leo usiku. Kuuliza, to ask. Kuuliza, to ask. Nitakuuliza mara nyingine moja. I will only ask you one more time. Nitakuuliza mara nyingine moja. Kufanya kazi, to work. Kufanya kazi, to work. Naomba unisaidie kufanya kazi hii. I request that you help me do this work. Naomba unisaidie kufanya kazi hii. Kuingia, to enter. Kuingia, to enter. Hauwezi kuingia bila kibali. You cannot enter without permission. Hauwezi kuingia bila kibali. Kuhisi, to feel. Kuhisi, to feel. Kuhisi. Nahisi vizuri. I feel good. Nahisi vizuri. Kujaribu, to try. Kujaribu, to try. Kujaribu. Ningelipenda kuchagua kitu ambacho sijawahi kujaribu. I would like to try something I've never tried before. Ningelipenda kuchagua kitu ambacho sijawahi kujaribu. Kuondoka, to leave. Kuondoka, to leave. Kuondoka. Watu huzoea kuondoka nyumbani na kwenda kazini wakati wa jua kupaa. People usually leave home for work at sunrise. Watu huzoea kuondoka nyumbani na kwenda kazini wakati wa jua kupaa. Kuita, to call. Kuita, to call. Kuita. Nitakuita papo nitapofika nyumbani. I will call once I arrive home. Nitakuita papo nitapofika nyumbani. Asante sana kwa kuja kuniona hospitalini. Karibu sana. Nilivyosikia umejifungua mapacha, niliamua lazima nije. Nashukuru. Nimekuletea zawadi. Zingine za hawa watoto na zingine zako. Asante sana mwenzangu. Nashukuru. Tafadhali, naomba ujue umenikanyaga. Oh, mimi? Ndiyo, kwa vidole za mguu. Pole sana. Mwalimu anapika keki. Je, mwalimu aliweka nini ndani yake? Leo tunaenda kutengeneza keki. Kwanza, changanya siagi na sukari. Kisha, ongeza yai mbili na changanya vizuri. Ongeza unga, kisha uchanganye polepole. Weka kwenye oveni na uoke kwa dakika 50. Ndivyo hivyo. Je, mwalimu aliweka nini ndani yake? Mwalimu anapika keki. Je, mwalimu aliweka nini ndani yake? Leo tunaenda kutengeneza keki. Kwanza, changanya siagi na sukari. Kisha,
Ongeza yai 2 na changanya vizuri. Ongeza unga kisha uchanganye polepole. Weka kwenye oveni na uoke kwa dakika 50. Ndivyo hivyo. Habari yako? Mzuri sana. Mna chakula ama kinywaji kilicho tayari? Ndiyo. Nikupakulie nini? Je, mna chai ya maziwa? La, lakini tunayo kahawa ya maziwa. Sawa. Nitakuita baadaye. Nipe muda kidogo. Sawa. Want to speak real Swahili from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at SwahiliPod101.com. It's Medina again. Welcome to Swahili Pod 101, Swahili Top Words. Today, we are going to look at 10 questions you should know. Welcome and have fun. Jina lako ni nani? Jina lako ni nani? What's your name? To answer that, you'll say, Jina langu ni Medina. If you're Juma, you'll say, Jina langu ni Juma. My name is Juma. Uhali gani? Uhali gani? How are you? To answer that, you'll say, Njema, I'm fine. Or fine. Uhali gani fine, I'm fine. Ulizaliwa wapi? Ulizaliwa wapi? Where are you from? To answer that, I'll give the name of my country. Kenya. Ulizaliwa wapi? Kenya. If you're born in the United States, you'll say, America. Ulizaliwa wapi? America. Siku yako ya kuzaliwa ni lini? Siku yako ya kuzaliwa ni lini? When is your birthday? To answer that, you'll say, siku yangu ya kuzaliwa ni Aprili tarehe 3. My birthday is April 3rd. Unaishi wapi? Unaishi wapi? Where do you live? Ninaishi Nairobi. I live in Nairobi. Nairobi is quite a big place. Actually, it's a province in itself. So you won't say you're living in the whole Nairobi. We have to be specific. So if you live in Lang'ata, you will say, Ninaishi Lang'ata. That is when we will assume you're in Nairobi and you're talking within people in Nairobi. They'll understand where Lang'ata is. But if you're out of Nairobi, you'll say, Naishi Nairobi Lang'ata, to just be specific. Unafanya kazi wapi? Unafanya kazi wapi? Where do you work? To answer this, you'll say, Jijini Mombasa. Again, Jijini Mombasa. Mombasa is the name of the place. Jijini means town. So if you're working in Kisumu, you'll say, Jijini Kisumu. Just to be specific. I work in Mombasa. I work in Kisumu. Ulijifunza wapi Kiswahili? Ulijifunza wapi Kiswahili? Where did you learn Swahili? For that, you can answer by saying, katika swahilipod101.com. From swahilipod101.com. Je, unapenda chakula cha Kenya? Je, unapenda chakula cha Kenya? Do you like Kenyan food? To answer that, you will say, Ndio, napenda. Yes, I love it. Yes, I like Kenyan food. In Kenya, we have varieties of food, and I'm sure you like it. The most staple food in Kenya is ugali. Ugali is like cornbread. It's made from white flour, white corn flour. It's not very hard. Something like rice, but in the flour form, but cooked. You don't eat the flour, it's cooked. So it's cornbread. Now you eat cornbread with different kinds of stews. You can eat it with bean stew, beef stew, name any kind of stew. And then we also have vegetables. I'm sure you'll like it. Try it out. Umeshawahi kuwa Kenya? Umeshawahi kuwa Kenya? Have you been to Kenya? You can answer this by saying, Hapana, ni mara yangu ya kwanza. No, it's my first time. This is a very common question to tourists who visit Kenya. So be prepared, and it will really sound cool if you can answer in Swahili.
Hapana, ni mara yangu ya kwanza. Hii unauza pesa ngapi? Hii unauza pesa ngapi? How much is this? To answer that, you can say shilingi 10 za Kenya. 10 is the price. So you can keep changing that and say shilingi 50 za Kenya. 50 shillings, Kenya shillings. This will be a very useful phrase to use when you're going shopping. Of course, I'm sure you're going to buy souvenirs for your family members back in your country. So having this word on your fingertips will be very useful. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Watafanya nini kwanza? Unataka kufanya nini leo? Nataka kwenda kuona sinema. Sawa, nataka kuona mchezo wa besiboli kwenye runinga. Pia, nataka kwenda kufanya manunuzi. Mchezo wa besiboli utaanza saa 7 mchana. Sawa, basi tutazame sinema kwanza, kisha utatazama mchezo wa besiboli. Sawa, hivyo basi, tutafanya manunuzi jioni. Watafanya nini kwanza? Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Watafanya nini kwanza? Unataka kufanya nini leo? Nataka kwenda kuona sinema. Sawa, nataka kuona mchezo wa besiboli kwenye runinga. Pia, nataka kwenda kufanya manunuzi. Mchezo wa besiboli utaanza saa 7 mchana. Sawa, basi tutazame sinema kwanza, kisha utatazama mchezo wa besiboli. Sawa, hivyo basi, tutafanya manunuzi jioni. Mwalimu na mwanafunzi wanaongea. Ni lini mwanafunzi ataenda kwa ofisi ya mwalimu? Sikuelewa kamwe kila kitu katika darasa ya leo. Hakika, je, una maswali yeyote? Ndiyo, nina mengi kabisa. Je, una muda sasa? Nina shughuli kidogo sasa. Tafadhali, njoo kwa ofisi yangu mchana. Nitakuwepo kuanzia saa 7 hadi saa 10. Sawa, nitakuwa pale saa 4 mchana. Ni lini mwanafunzi ataenda kwa ofisi ya mwalimu? Mwalimu na mwanafunzi wanaongea. Ni lini mwanafunzi ataenda kwa ofisi ya mwalimu? Sikuelewa kamwe kila kitu katika darasa ya leo. Hakika, je, una maswali yeyote? Ndiyo, nina mengi kabisa. Je, una muda sasa? Nina shughuli kidogo sasa. Tafadhali, njoo kwa ofisi yangu mchana. Nitakuwepo kuanzia saa 7 hadi saa 10. Sawa, nitakuwa pale saa 4 mchana. Mwanamke anakula chakula cha mchana katika mgahawa. Ataagiza nini? Je, ungelipenda kunywa kahawa au kukula kiburudisho tamu baada ya mlo? Una kiburudisho tamu gani? Tuna faluda na keki ya tufaha. Kwa kweli, nataka kahawa tu tafadhali. Je, unataka sukari na maziwa? Tafadhali lete na maziwa. Ataagiza nini? Mwanamke anakula chakula cha mchana katika mgahawa. Ataagiza nini? Je, ungelipenda kunywa kahawa au kukula kiburudisho tamu baada ya mlo? Una kiburudisho tamu gani? Tuna faluda na keki ya tufaha. Kwa kweli, nataka kahawa tu tafadhali. Je,
Unataka sukari na maziwa? Tafadhali lete na maziwa. Yeah, welcome everyone. It's Medina again. Welcome to Swahili Pod 101. Today, we are going to look at the top 25 phrases in Swahili. Let's have fun. Jambo. Hello. Okay, the first phrase is jambo. Hello. Jambo. Jambo is one of the most simple greetings in Kenya. Anyone can use it at any time. In fact, we love using it with tourists. Please visit Kenya and just say jambo. Habari za asubuhi. Good morning. Okay, the next phrase is habari za asubuhi. Good morning. Habari za asubuhi. We often wake up tired sometimes in the morning, but it doesn't cost to say habari za asubuhi. Good morning. Habari za mchana. Good afternoon. The next phrase is habari za mchana. Good afternoon. Habari za mchana. You know, in the afternoon when you meet someone, you're like, oh, habari za mchana. Habari means news. So you're trying to ask someone, okay, how is your afternoon? Tell me anything that is happening in your afternoon. Usiku mwema. Good night. Usiku mwema. Good night. Usiku mwema. Good night. Yes, it's time to sleep. I sometimes look forward to that time. And, you know, I look forward to saying good night to my friends or to my family or to my whatever person who is there. Jina lako nani? What's your name? Jina lako nani? What's your name? Jina lako nani? It's an obvious question whenever we meet with people, especially when you want to know who they are. It's polite to know someone's name, right? Do you like being called by your name? Yeah, that's why this phrase is very important. Jina lako nani? Mimi naitwa Medina. My name is Medina. Mimi naitwa Medina. Now, this is actually an answer to the previous question, Jina lako nani? What's your name? Now, you have to keep this in mind that, you know, if you use this word frequently, you'll be able to tell people about your name. You'll be able to tell people your name. Nina furaha kukutana na wewe. Nice to meet you. Nina furaha kukutana na wewe. Nice to meet you. Nina furaha kukutana na wewe. Nice to meet you. I mean, it's really polite. I always feel like energized when someone says, nice to meet you. It can be awkward when someone says, oh, I did not want to meet you, you know, but we rarely hear that. Just use that word, nice to meet you. Habari gani? How are you? Habari gani? How are you? Habari in Swahili means news. And gani means what? So what news? Actually, what you're trying to ask here is like, what do you have? I mean, what is all about your life right now in a polite way, you know? Then someone will say, mzuri, or it's okay. They will not go on telling you whatever is happening all around, but, you know, they'll just say it's fine or not good, you know? So it's an important phrase. Niko salama, asante, na wewe? I am fine, thanks. And you? Niko salama, asante. Fine, thanks. And you? Niko salama, asante means, oh, I'm fine. Literally, that is what it means. I'm fine, thank you. Then you take it back. What about you? You are concerned about the person who is asking you, you know? If you just say, oh, I'm fine, thanks, then you keep quiet, you know? I mean, we do that sometimes, but, you know, sometimes you want to show concern, so you ask, na wewe, and you? Tafadhali, please. Tafadhali, please. It's a magic word all around the world. So tafadhali is one of those words that you want to embrace when you visit Kenya. Tafadhali, whenever you're asking a favor, just say tafadhali. Excuse me, tafadhali, tafadhali. That's one great word you need to remember. Asante, thank you. Asante, thank you. It's also one of the magic words that relates to tafadhali, please. You know, asante is like you're appreciating whatever favor you received from someone who did you a favor. So it's also one of those words you like to embrace whenever and wherever. Karibu, you're welcome.
Karibu, you're welcome. Karibu. Karibu is one of the most common words used in Kenya. For example, when someone knocks your door, you'll say, oh, karibu. That means come in, or welcome, actually. Then, in some circumstance, when someone gives you something, you'll say thank you, right? Now, the person who is giving, you will say karibu. Karibu means welcome. So it can be a joke, but you know what? You can go and ask them, or you can go and ask as many favors as you can, because they said karibu. I mean, that's a joke. You don't have to take it seriously, though. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio is a response. Whenever someone asks a question, you can say ndio if it's a positive answer, to the question. It depends. You know, there are the yes, no questions. Yeah, that is where it lies. Ndio. Umefika Kenya? Ndio. Umekula chakula? Ndio. Umefika Kenya means, have you arrived in Kenya? You'll say yes, which is ndio. Have you eaten food? Umekula chakula? You'll say ndio, yes. Hapana, no. Hapana, no. Hapana. Hapana is an answer to the yes-no question, just like ndio. Ndio means yes, as we looked at it previously. Now here it's no. Umefika Kenya? Hapana. Have you arrived in Kenya? No. Umekula chakula? Have you eaten food? No. Hapana. Sawa. Okay. Sawa. Okay. Sawa. Okay. Sawa. Sawa is used to acknowledge that you agree to whatever has been said. For example, you can say, sawa, nimeelewa maelezo yako. Okay, I've understood the explanation. Niwie radhi. Excuse me. Niwie radhi. Excuse me. Niwie radhi. This is a very handy word, especially when you want someone to excuse you for something. Niwie radhi. Naweza angalia mzigo wako? Excuse me, can I check your bag? Samahani. I'm sorry. Samahani. I am sorry. Samahani. Samahani is also one of those polite words that you really need to remember. It comes handy when you make a mistake. Samahani, nimechelewa. I'm very sorry that I'm late. Ni saa ngapi? What time is it? Ni saa ngapi? What time is it? Ni saa ngapi? Of course, you'll want to know time. If you cannot see the time, probably there's no wall clock around, or perhaps your phone is off to check, or perhaps you forgot your wristwatch. You'll ask your friend, ni saa ngapi? Msala ni wapi? Where is the restroom? Msalani ni wapi? Where is the restroom? Msalani ni wapi? Now, for real, you may need this word really, especially if nature keeps calling on you. You know, you may want to ask, hey, tafadhali, msalani ni wapi? Excuse me, where is the restroom? Subiri kidogo. Wait a moment. Subiri kidogo. Wait a moment. Subiri kidogo. When you're caught up doing something and someone asks for a favor, you may use this word. Just a moment. Subiri kidogo. Bei ya hii ni nini? How much is this? Bei ya hii ni nini? How much is this? Bei ya hii ni nini? How much is this? Bei ya hii ni nini? Now, he there stands for the thing that you want to buy. For example, you can say, bei ya hii nguo ni nini? How much is this dress? Saidia. Help. Saidia. Help. Saidia. Saidia! Imagine you're drowning. What will you do? You'll shout, Saidia! Help! When you're in trouble, this word comes in handy. I think you may want to use it. Tuonane baadaye. See you later. Tuonane baadaye. See you later. Tuonane baadaye. After you meet with your friend, you have a chat with her or him, you'll definitely say, bye, see you later, when you're parting. I think it's also one of those polite words that you may want to add to your list. Kwaheri, goodbye. Kwaheri, goodbye.
Kwaheri, goodbye. Kwaheri. Now, kwaheri reminds me of those toughest moments in my life, when I went abroad to study and my family was back in my country. The toughest moments was when we were parting, I will never want to say kwaheri. I will never want to say goodbye. I will never even want to utter it out, but I will just say it with tears rolling down my cheeks. Yeah, kwaheri. It's a good word to use whenever you're parting. Sijui, I don't know. Sijui, I don't know. Sijui. This is a word that you'll use when you acknowledge that for sure you're not sure about the answer to the question or to the situation that is happening at the moment. Some people think it's impolite to say sijui, especially when you're asking for directions. They'll try to give you information which might be wrong to show that they are polite. So you got to be careful. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.